Komið sæs, ég ætla hérna að fara svolítið á, ég ætla að reyna að hlaupa á, yfir það sem að ég það sem að ég ætla að tala ég vona að mér tækist að halda mér innan þessara, þegar ég var að mæla tíman þá fór ég alltaf aðeins yfir sko. En ég hérna ætla að reyna að segja frá því sem að ég að reyna að gera núna og á, hvernig það byggt á því sem að ég hef gert áður. Þetta eru ekki endanlegar niðurstöður á einu en einu og talandi ástríðu fræðimannsins að þá skrifa ég hérna að þetta sé 20 ára fyrirlestrar afmæli mitt því að fyrsti opinberi fyrirlesturinn sem ég hélt sem sagfræðingur var á fyrsta málþingi 18. aldar félagsins sem að fagnar 20 ára afmæli í dag sem hlýtur þá að því að það ég líka afmæli og það segir mér líka bara staðfestir það að ég ekki búin að hérna vera í bara í mörg ár heldur eru dortir ára tugir og meira sem að ég hef leið í því að reyna að svara spurningum sem að eru í sjálfu sér persónulegar eða þær varða bara tilvist mína tilveru til að reyna að skilja mitt umhverfi og byrja strax þegar ég ung kona og snúast eiginlega mikið það bara hvaðan kemur þessi hugmynd að einhvern veginn annað fólk eigi að geta skipt sér að því hvað mér finnst, hjá hverju mér séf og bara einhvern veginn hvort ég borða mikið eða lítið eða bara allir þessi hlutir sem að mér finnst farin á mitt einkarsvið en ég uppgötta og sérstaklega þegar ég að ferðast í útlöndum að búa í útlöndum sem unglingur og líka vegna sem ég gekk í kaþólskan skóla sem barn að það gefið einhvern veginn, það einhver gefin starf að fólk skipti sér af því sem að annað fólk gerir, því sem að mér finnst vera einkalíf og ég alltaf að reyna að skilja þetta og þetta ekki bara að fólk skipti sér af fólki, heldur yfirvöld líka og allar mínar rannsóknir eru einhvers konar viðleitni til að svara þessari spurningu og þær varða það sem sagt hvaða forsendur hafa yfirvöld til þess að hafa afskipti af því sem að núna hægt að kalla bara einkalíf manna og það varðar hvata lífið ástríður hvers konar skoðanir sem við höfum trúar líf náttúrulega mjög augljóslega og þetta hefur leitt mig í það að skoða samhengi milli stjórnskipunar og einkalífs og það sem að í huga mínum heitir verkefni sem ég að vinna að núna saga samviskunar í lögum frá síðmiðöldum til samtíma svo ég ætla að segja frá því aðeins gefa svona hugmyndir hvað það sem ég að reyna að gera núna en líka á hverju þær eru byggðar ég skrifaði doktorsritgerð mína allir vita ég skrifaði bannfæringu en það ekki ekki allir sem tekið eftir því að hún líka kirkjuvald og rannsóknarforsendur og það sem gerist eiginlega það að ég mér finnst ekki þær forsendur sem ég hef til að rannsaka síðmiðaldir á Íslandi þær duga mér ekki, ég næ ekki fram því sem ég ætla að gera og þegar ég búin loksins með þessa ritgerð og gefa út þessa bók þá ég komin með, sem sagt, þá ég búin að búa mér til ákveðna sýn og aðferðafræði sem að ég nota og ég, að því að hún dugir mér, hún finnst hún leiða mig áfram, þannig að ég held áfram en hún, sem sagt, og allar mínar forsendur eru byggðar að miklu leiti á niðurstöðum sem að ég fékk í þessari ritgerð Og þar kannski ein grunnniðurstaða svo að á 13. öld þegar Ísland hafði gengist Noregskonungi á hönd þar að segja þegar þjóðveldi líður undir lok að þá komið á nýrri stjórnskipan á Íslandi sem sagt formlegri stjórnskipan og í þessi stjórnskipan fól í sér tvískipt stjórnvald og þessi stjórnskipan að skilti fram að siðaskiptum þegar þessi stjórnskipan lögð niður og tekin upp formlega ný stjórnskipan í staðinn. Þessi stjórnskipan einkennist af því að valdinu var skipt í tvennt og valdsviðin voru kölluð andleg mál, annars vegar og veraldleg mál hins vegar og það voru kirkja og kóngur sem stýrðu hvoru valdsviði fyrir sig. Og spurningin hefur þá gengið út á það hvað eru andleg mál þá og bara svona sem til að sem sagt, hafa það á hreinu að hugtakið andlegt Það yfirleitt í einhvers konar hérna það yfirleitt í einhvers konar svona tvennu. Það svona andlegt og veraldlegt, andlegt líkamlegt, andlegt tímanlegt og eitthvað svoleiðis. En þessi skilgreiningin á því hvað andlegt það til óendanlega marga skilgreiningar á því og það fer eftir í því hvaða heimssýn og mannskilning fólk aðhyllist. Þannig að
sem sagt lúterstrúar menn hafa aðra annan skilning á því heldur en kaþólikkar vísindahyggjumenn annan heldur en einhverir aðrir og svo framvegis. Og en þetta hugtak andleg mál var líka hugtak sem var beitt og var notað yfir valdsvið kirkjunnar við miðöldum. Annars vegar það sem að kirkjan ætti að ráða og hins vegar fyrir það sem hún réði í því kerfi sem var komið á. Og ég nota þetta hugtak í þeirri merkingu og það eru heimildir sem ég hef ekki tíma til að fara í hérna sem ég geri dálítið mikið grein fyrir í hérna ritgerðinni minni. Þar annars vegar þetta skilgreint í sættargerð sem að sættargerðum raunar sem að konungur og kirkja gerðu sín á milli þar sem að þeir skipta niður valdi, það sem sagt valddreifing við líði, skipta niður valdi sín á milli. Og síðan þetta hérna sem að mér finnst vera að lýsa þessu mjög vel að það eru sett sem sagt ný lög þegar það hefur verið að koma á þessari nýju stjórnskipan í á milli 1273 til 81 getum við sagt. Og þá kemur fyrst sem sagt fram Jóns nei hérna játsíða sem er tekin í gegn og gildir ekki lengi og Jónsbók kemur í staðinn og verður lögbók konungsins og hins vegar lögbók kirkjunar kristirétturinn sem að mynda það þá sem lögbókin fyrir andlega sviði og lögbókin fyrir veraldlega sviðið en í öllum í báðum veraldlegu bókunum og í flestum textum handritum með kristiréttinum þá þessi texti inngangur í innganginum að lögunum sjálfum og þar segir að Guð hafi skapað sínum tveim þjónum að vera hans umboðsmenn og það stendur þar líka, eru þessir tveir, annar konungur en annar biskup, hefur konungur af Guði veraldlegt vald til veraldlegra hluta en biskup andlegt vald til andlegra hluta og á hvor þeirra að styrkja annars mál. Þetta meðal heimildana sem ég hef sem sagt sem grundvill fyrir þeim skilningi að kóngurinn og kirkjan hafi verið jafningjar, tvö stjórnvöld eða tvenn stjórnvöld, ég veit ekki hvort að segja, inn í einu stjórnvaldi. Þetta er sem sagt fyrirkomulag með valdskiptingu, valddreifingu og valdatakmörkunum en skilgreindum tveimur yfirvöldum. Og þessu lýsi ég í bókinni minni, ég náttúrulega búin að halda áfram að skoða þetta og það sem ég núna ætla ég að treysta ykkur fyrir, þetta eiginlega hálfgert, þetta mjög viðkvæmt mál að ég ætla að sýna ykkur þar sem hluti sem ekki tilbúnir, með ekki gera grína mér, en ég sem sagt að reyna að setja niður myndræna, mér langar að búa til myndræna, þessi mynd af þessu fyrirkomulagi, sem að ég vil nota í tvennu eða þrennu tilgangi, annars vegar til þess að geta sýnt þetta auðveldlega, hins vegar til þess að geta notað það sem sagt, aga í mínum rannsóknum, að ég, sem sagt, þegar að framlega stundir, þá ætti þessi mynd að verða það nákvæm að baku hvert einasta atriði inni liggi ákveðin gögn sem sé hægt að staða fyrsta. En með því að hafa svona mynd, af þessu stjórnarfyrirkomulagi, þá gæti maður líka búið til sambærilegar myndir af stjórnskipan sem tekur til dæmis við eftir miðaldir og breytingum sem verða á henni, þannig að það sé auðvelt að rekja breytingar og sjá breytingar og bera saman og þá held ég þetta fari fyrst að verða interessant. En það sem kannski hérna dálítið aðalatriði í mínum niðurstöðum sem ég vil leggja áherslu á hérna, að þetta sem sagt tilraun til að sýna að þarna páfinn í Róm með svona blóm í kringum sig sem eru erkibiskupsdæmi og eitt þetta sem gengur niður, það sýni ég stærra heldur en hinn og það er erkibiskupin í Niðarósi og áherslan á þetta hjá mér sá að erkibiskupin í Niðarósi gagnvart valdinu í Róm var á engan hátt frábrigðin öðrum erkibiskupsdæmum í vesturkristninni. Síðan eru út frá erkibiskupunum eru biskupsdæmi. Þau eru óháð ríkjaskiptingu, þannig að Niðarós er með Oslo, Hamar, Björgvin, Stafungur, Færeyjar, Orkneyjar, Grænland, Skálholt og Hólar. En það líka þannig að Skálholt og Hólar eru hvort sig sjálfstæðar, hérna, sjálfstæð biskupsdæmi, þannig að Hólar eru ekkit frá kirkjunni, stofnunni síðan ekkit skildari Skálholti heldur þeir eru Hamri eða Björgvin eða þess vegna einhverjum annar staðar. Þetta bara biskupsdæmi eins og öll hinn. Þetta hérna sem sagt, myndin sem ég svo feiminn við að sýna vegna sem ég rétt að byrja á hún og ég veit að hún gölluð en ég held samt að hún sé komin nógu langt til þess að ég geti
aðeins veitt innsýn í þetta sem að mér langar til að gera þá sér maður þetta er satt stjórnskipan frá 1281 til 1550 þar sem Guð trónir efstur og það gerð sættar gerð milli kóngsins og kirkjunar það lögbók á hvorum stað síðan eru hérna sem sagt ganga stofnanirnar sem að heyra undir yfir stofnununa þarna niður en rauði það þarna ás sem sagt lóðréttur ás sem rauður og hann skiptir því það veraldlegt hægra megin andlegt vald vinstra megin blái lárétti ásinn hann sýnir annars vegar það sem að gerist í útlöndum og stofnanirnar sem eru í útlöndum og hins vegar þær sem eru innlendar eða eru á Íslandi öllu heldur Og þarna finnst mér til dæmis skipta máli og til að nefna í þessu hér samhengi að sko, þið sjáuð að þá Jóns bók, hún verði til í þessu norska fyrirkomulagi og svo verður þetta náttúrulega danst setna og lögin fara að koma þaðan og hugmyndirnar. En hins vegar vinstra megin uppi þar sem að andlega valdið að þar verða lögin og hugmyndirnar og allt það, þær verða til í þessu alþjóðlega samhengi sem að ég var að benda á áðan þar sem að ekkert verið að spyrja hvað að gerast á Íslandi eða hérna hvað Íslendingar hugsa þegar að lögin eru til þau eru fyrst og fremst hugmyndafræðileg og þau eru lausnir á vandamálum og pólitískum niðurstöður og pólitískum samningum sem að verða algjörlega í raun og veru óháð Íslandi og koma þannig inn á þessum tíma hafa leikmenn er hugtaki sem notað svona fyrir almenning þeir hafa enga aðkomu að kirkjustjórnun En páfinn, og þessum ég eitthvað með því svona kössum, páfinn, biskupinn og hérna, hvað heitir það nú, prestarnir, þeir hafa allir dómsvald, en þeir hafa dómsvald á mismunandi sviðum. Þannig að þeirra dóms, þess að það ekki hýrarkist, það sviðaskipt, þótt að stjórnsýslan, lagasetningarnar og svo frá við síu í hýrarki. En þetta sem sagt bara svona til að sýna ykkur að ég að reyna að mig langar að halda áfram að vinna með þetta ef að ég ræð við það. En spurningin þá líka, af hverju skiptir þetta mig svona miklu máli, af hverju tilítur svona mikilvægt? Eitt að þetta afmarkar bara mitt rannsóknarsvið. Ég með þetta hugtak andleg mál sem ég rannsaka. Ég búin að skoða hvernig það skilgreint, hvernig það var útfært í lögum og hvernig það framkvæmt, en þannig að þetta halda endalaust áfram þótt ég sé búin að gefa út þessa bók. Ég ekkert með endalaust öll svör. En spurningarnir hjá mér núna og það sem ég líka að vinna núna það að segja, fyrsta var þarna málapakki sem hét andleg mál á síðari hluta miðalda, svo verða stjórnskipunar og stjórnarskipti gjörbreyting við síðarskipti. Hvað varð þennan málapakka þá? Og hvað varð hann þegar nútíminn hélt innri sína og hvar hann núna? Hvar eru þessi mál sem þá voru inn í kerfinu? Þessi sýn og þessi skilningur sem ég hef fengið, hann gefur mér sem sagt útgangspunkt fyrir mjög margan hátt sem breytir að mörguleiti þeirri sýn sem að ég hef á Íslandssögum miðað við það sem ég hafði áður og eitt sem að skiptir þarna líka máli að þessi kirkja sem ég að rannsaka á miðöldum, hún þarna á síðari hlutanum orðin mjög skipuleg stofnun og hún að framleiða heimildir á formlegan hátt að þetta mjög formleg stofnun og heimildirnar vísa í lög, í samninga, í hugmyndafræði og tungutakið í þessum heimildum rekjanlegt. Ég get til íslenska kirkjan eða kirkjan á Íslandi framleiðir ekki annars konar skjölheldur en kirkjustofnanir frá sömu stofnun í öðrum löndum og þetta gefur mér ákveðin aðferðfræðilegan grunn fyrir hugtakaskilningi og fyrir sem sagt, þá lestri og túlkun á þeim heimildum sem ég hef verið að skoða. Það gefur mér tækifæri og sko grunn til að rannsaka stofnunina á miklu svona kerfisbundnari hátt heldur en ég hafði áður en ég byrja á þessar rannsókn. Og þetta varð bara líka ljósi semst á það að það þarna stjórnskipan við líði. Það eru samningar hana, henn formlega komið á og ef maður lítur svo á að kóngur og kirkja séu að starfa í því hérna umhverfi sem var lýst í þessum texta sem ég setti fram þarna áðan þá þessi réttar óvissa og eilífa átök milli kirkju og veraldarvalds á síðmiðöldum þá hún í raun og veru horfin þá getur hún ekki verið aðal útgangspunktur fyrir túlkun á þeim heimildum sem við höfum eins og hún hefur
hefur haft mjög sko átt mjög stóran þátt í því fyrir mér þetta algjörlega ný sýn á þetta umhverfi sem eru síðmiðaldir en þetta gefur líka með því að geta sko skoða strúktúruna möguleika á formlegum samanburði við önnur tímabil Þetta líka segir mér það að Ísland var hluti af Vestur-Evrópu þannig ég verð að skoða Ísland í samhengi við Vestur-Evrópu en það sem að leiðir af því að ef Ísland hluti af Vestur-Evrópu þá er sem sagt þá eru íslenskar heimildir líka hluti af Vestur-Evrópsku heimildaflóru þannig ég á þá að geta talað út alveg eins og ég á að eins og aðrir geta talað inn eða skil það verður bara Ísland það virkar í báðar áttir Og ég ætla ekki að fara að hérna skilgreina Vestur-Evrópu hér, ég skal gera eftir yfir hverjill. En hérna, sem sagt, þegar að andleg mál koma inn í réttakerfið, að þá verður til í fyrsta skipti hérna tækifæri til að hafa afskipti af einkalífi manna sem slíku í raun og veru. Og þar liggur samviskan dálítið mikið undir. Þessi andlegi málaflokkur, hann hefur þann Það liggur undir honum margs konar og mjög flókin hugmyndafræði en meðal annars sá mannskilningur að maðurinn hafi samvisku og hann geti greint á milli þess sem rétt og þess sem rangt. Og þegar að þetta kemur inn í stjórnkerfið þá er komin inn sem sagt, afbrot sem að ganga út og það þú gerðir rangt þess vegna skal þér refsa. Til samanburðar þá er sko þjóðveldislögin ganga meira og minna út og það að bæta fyrir skaða Það ekki sko, þér skal refsa því að þú drepur þennan mann, heldur, þú drepið þennan mann, hvernig var að meta gildi þessa manns, sko, þannig að þú getur, sem sagt, bætt skaðan á með réttir í peninga upphæðið að hvernig sem það gert. Þannig að það sem sagt, grundvallar nýjung sem kemur inn í stjórnskipan og réttarkerfi á þessum tíma, það tekur ekki hitt út allt saman, sko, en það bætist í raun og veru við. En þessi, sem sagt, og þetta get ég aldrei sagt og oft, að þessi, sem sagt, Þetta tengist sem sagt trúarbrögðum, þetta tengist sem sagt, þessum stóru hugmyndum það hvernig maður sér manninn í heiminum. Og þegar að hérna það verða síðaskipti, þá eru menn með aðeins annan skilning á því hvernig samvirkan virkar, þeir segja kaþólikkarnir, þeir vita ekki hvað andleg mál eru, þannig að við skilgreinum það upp og nýtt, þeir voru með vitleysu, Og þá verður sem sagt, það er svona, ég set inn þetta orð sem kannski ekkert endilega besti séð að verði paradigm shift, það þess að þegar nokkur svona grunnatriði breytast, þá snýst allt með. Þetta hluti á hugmynda kerfi og getur ekki breytt merkingun í einu hugtæki öðru sem heldur en að mörg önnur fylgi í leiðinni. Og ég ekkert að segja það byrja á einhverju einu þeirra, þetta gerist í einhverju. Og það verður sem sagt þá paradigm shift, þarna 1550 og sem sýnir sig, að það verður, sem sagt, kemst á ný stjórnskipan. Þetta gerist líka í þegar að nútíminn heldur einu sem að þegar það komið á lýðræði, þá sjáum við að það verður einmitt svo mikið breyting á þessum hlutum, sem sagt, hver er maðurinn gagnvart guði til dæmis í lýðræði, það þarf hann ekkert að skilgreina þessi gagnvart guði. En þetta hefur, sem sagt, ég hérna held í fram að hugmyndafræðilega breytinga sem varða skilning á samvitskunni eigi stóran þátt í því að valda stjórnarfarsbreytingum og að samviskan sé stór, eigi stóran og ríkan þátt í pólitískri þróun, lagasetningu og sögulegri framvindu. Það er sem sagt, ég er núna svona að segja að það dugir ekki að skoða allt í hagsmuna samhengi. Og stjórnskipan hefur afgerandi áhrif á einkalíf manna. Þessi fyrirlestur hefði alveg geta heitið ástríður og dýflissa og ég hef líka ástríður fyrir því að leiðrétta fólk sem segir ástríður, þetta er ekki ást og ríða, þetta er ástríða og dýflissa FL er borið fram BL í á þessu orði alveg svo í Keflavík en ekki eins og Hamlet segir dýflissa í borgarleikusinu núna. En, hérna, en þetta er sem sagt hérna, það sem ég að skoða og sérst bakgrunn, þessi formlegi bakgrunn með stjórnskipan og allt það, hann er bakgrunn af því að sem sagt, maðurinn sem sagt, að yfirvöldin, stjórnskipan hugmyndina sem móta það þarf taka afstöð til mannsins, hvernig hann til hvatalífs mannsins hver hann inn í sér, hvernig hann
beitir tjáir sínar ástríður, sínar þrár, sínar hérna sína trú, sínar skoðanir og svo framvegis. Og línan milli þess að sem sagt aðhafast eitthvað á þessu hérna ástríðu og hvatasviði fyrir bara einstakling getur verið algjörlega hún svo þunn að eitthvað sem að maður gerir eins og ekkert sé á einu tímabili svo verið stjórn skipunarbreyting þá maður komin í dýflissun á næsta dag. Þetta það munurinn á milli þess sem eðlilegt, venjulegt, prívat og þess sem glæpur, það þynnsta mjósta strikið. Ég ætla að reyna aðeins að hérna sem sagt færa rök fyrir þessu bara nefna sinn dæmi þar sem að hérna allt sem að hann var að tala þessar kenningar allar og manifesto og allt það. Af hverju eru ekki sko svona gróska á 13. öld í því? Það var, en hvað gerðist? Þetta var skilgreint sem villutrú og það var tekið út. Sérst, það ekki, það hafði ekki, það fekk ekki rými í því. En ok, ég ætla að sérst að, ég að, þetta svo stórt svið og þetta svo sko miklu meira heldur en að ég ræð ein við, þannig ég hef verið að hugsa með mér að ég takist það fyrir að ég hætti að elta bara heimildirnar að þá búi ég mig til persónu. Það kannski 16 ára kona sem ætlar að taka sjálfstæðar ákvarðanir í sínu einkalífi, segjum bara sem svo að hún ætli að sofa hjá. Og þá fer það eftir í hvaða stjórnkerfi hún ég semst á hvaða tímabili sögunar, hvernig sú athöfn væri skilgreind af kerfinu. Og það getur verið að þetta sé bara brot á eignarrétti föður hennar, þetta getur verið skilgreint sem synd, eða sem glæpur, þetta getur verið kallað siðferðisbrot og svo getur líka verið að þetta sé bara einkamál. Formlegar afleiðingar af þessari athöfn, þær geta verið tilviljunarkenndar eftir í hvernig skapi pappinnar hvort hann á eitthvað undir sér, hvort það skiptir einhverju máli, hvort hún hrein með eða ekki eða eitthvað. Það skiptir líka alltaf máli sko, með hverjum, hversu oft kemur barn undir, það koma alls konar svona hlutir undir. En sérst, formlegar afleiðingar geta verið bara tilviljunarkenndar. Það getur verið að þurfa að taka leynilega skrift, opinbera skrift, hún kannski sett í gapastokk, hún getur verið tekin af lífi, svo getur líka verið að þetta hafi engar formlegar afleiðingar. Stofnanir sem að hafa í sögulegu samhengi haft forræði yfir þessum málum, ég ekki með þar allar þarna, en það eru sko faðir, prestur, biskup, prófastur, sýslumaður, hreppstjóri, það sókn, það valdsvið sem heitir húsægi og það náttúrulega sannlega aga dómstólar kirkjunar. Það getur verið að þessi greitt sem samfélagslegt mál og svo getur líka verið að það hafi engin forræði yfir þessu máli nema hún sjálf. Ef að er að ræða stjórnskipan sem skilgreinir þessa athöfn sem brot undir einhverjum kringumstæðum, að þá getur það verið sem sagt, mismunandi eftir því líka hvort að litið svo á að pappennar sé þolandi í því broti, hvort að hún sé brotamaður og þolandi sjálf konan, sérst, ef maður fremur synd, þá maður sjálfur þolandi þeirra syndar, sko. Það getur verið, sko, það skiptir öllu máli hvernig systemið hvaða niðurstaða geta orðið í málum sem okkur finnst jafn einföld og þetta og sem eru, það ekki hægt að mæla móti því að þetta alltaf hluti af lífi mannsins. Og síðan þá líka sem sagt hvernig eiga yfirvöld að hafa afskipti af þessu málaflokki. Þú veist hvað er hægt að nota til að móta fólk þannig að beinið inn á þær brautir að það sé ekki að aðhafast þessa hluti sem að eru vondir fyrir þá. Og það getur verið að ábyrðið sett á skóla, á fjölskylduna, það getur verið að það sé ákveða þegar að leysa þetta í réttakerfinu, það getur verið að þetta sé skilgreint sem sjúkdómsmál og þá það læknisfræðin, það getur verið lýðheilsustofnanir hvers konar, það hægt að segja við þurfum að breyta samfélaginu til að breyta fólkinu, það getur verið SAA eða annars konar einhver svona samtök, trúfélög, hitt og þetta, það má alltaf reyna að breyta fólk í gegnum skattkerfið og svo má líka segja, við ætlum ekki að reyna að hafa áhrif á það hvernig fólk haga sér. En þetta sem sagt punkturinn það skiptir máli í hvaða stjórnkerfi er í gangi, hvernig bara útkoman úr svona málum. Við umræðan voða mikið, mjög mikil umræða en þessi mál akkurat núna og ég ekki frá því að við séum í paradigmshifti, bara inn í því og sjáum það þess vegna ekki, sko.
En þá mjög mikið talað svona hluti eins og forræðishyggju sem að ég held að sé orðið sko orð sem að þýðir ekki neitt, það meira nota til að þagga niður í fólki. Ég held að við ættum að tala meira frjálsa vilja vegna þess að það er ennþá hugtak sem að hefur bara ekki glatað gildi sínu og hérna og þarf að vera meðvituð En mínar niðurstöður eru samt þær að sem sagt þessi mál, þau snúast aldrei sko já eða nei, af eða á, heldur snúast þau alltaf það að skilgreina mörk. Hvenær tiltekin hegðun óæskileg vegna þar hún skaðar annarkvort viðkomandi eða aðra. Þessi 16 ára stúlka, kona vil ég kalla hana, allir sjá fyrir sér að einhver tíman muni hún sofa hjá. Spurningin getur það verið að á einhverjum tímapunkti sé það hættulegt fyrir hana, það sé skaðlegt fyrir aðra, hvenar verður þessi tímapunktur þar sem hún má gera það? Skilið, þannig að þetta snýst alltaf þetta eins líka við þurfum að borða, en það hættulegt að borða of mikið. Þetta snýst alltaf það sem ég að hugsa það sem hluti af eðli okkar, en hvar, við bara getum hugsað þetta í samhengi við, þetta voru mikið tala samhengi við fíkn nú til dags. Og það spurningin hvar liggja takmörk vald stofnananna til þess að hafa afskipti af þessu, hvenær hættir mál að vera einkamál og verður að einhverju öðru samfélagsmáli, réttarfarsmáli og svo framvegis. En ég sem sagt þeirra skoðunar að sagan geti varpað ljósi á samtíman og það að skilja þessa hluti betur muni geta lagt eitthvað fram til sko, umræðunar sem núna í gangi. Og ég held líka að þetta umræðuefni sé kjarninn í vestrænni menningu og pólitík að í vestrænni menningu eða vestrænni pólitík eitt af því sem liggur þar undir hugmyndin valddreifingu, takmörkun valds og valdskiptingu og þess vegna eru endalaust að pæla í því hvar á þessi sem sagt eiga valdatakmarkanirnar að liggja. Og við erum alltaf að tala og ef að við sem sagt, hættum að rífast þessi mál, þá þurfum við að fara að hafa ágjör að líðræðinu. Takk fyrir að fyrirgeði fór í þig.